Khatkhati Police Station angkang kedamtang Matijong niphai 26 anerlo apor ahiding tangrak pen hem me kecho pusi birta longdun. Birta kelongdun atengke Lahorijan Chowdhury Building along menmen puthekthe adim pen me kethurvur ajok LPG gas cylinder kangbop pen ahiding tangrak pen penang an me chodetlo. Rat atum kahonthe pon atengke LPG gas cylinder kangbop pen pusi hadak kedo arat atum pen pachini pon. Bonsitame koson pen tong kangbop longpop lone klardak alam non amat chini ponpelang. Me kechodet pen penang an ahem kanahok anparta tangka pen danglok hormu hortar heihui lakh lakh an kanahok thetan pusi kesung kepho atum ningje pon. মই ক'ব নোৱাৰোঁ, মই বাহিৰত গৈছিলে, তেতিয়ালৈকে মোৰ ঘৈণীয়েকে ফোন কৰিছে, মোক জুই লাগিছে বুলি। মই আহি চাইছোঁ, তেতিয়ালৈকে মোৰ ঘৰত জ্বলি শেষ হৈ গ'ল। ক'ব নোৱাৰোঁ ক'ৰ পৰা লাগিছে। কিমান ঘৰ আছিলে? মই শুনা পাইছোঁ, পিছফালে পৰা জুইটো লাগিছে। কিমান ঘৰ ঘৰ আছিলে? আমাৰ খালী ঘৰ লৈ মানে 31 আছিলে টোটেল, আৰু মানুহ থকা ঘৰটো আছিলে 22। কিমানমান সা-সম্পত্তি নষ্ট হৈছে বুলি ভাবে? বস্তুটো একো উলিয়াব পৰা নাই, গোটেইকেইটা শেষ হৈ গ'ল। উলিয়াব পৰা নাই। কিহৰ পৰা লাগিলে গম পোৱা নাই ন? একো ক'ব নোৱাৰে। Tongsekot pen Dimapur lapen Bokajan Fire Service atum adim along palidun seraksi me pamepdun. Seta kevang adim pen kaheloving ajok me kecho pangjir thanglo pusi chini pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.